J'ai tranché la gorge de mon meilleur ami d'un geste net. Comme on coupe un fil usé. Le sang a giclé sur le tapis persan de son bureau. Un tapis que j'avais choisi moi-même pour notre cabinet d'avocat à Paris. Et pendant qu'il gargouillait, les yeux écarquillés de trahison, j'ai murmuré « C'est pour les 12 ans que tu m'as volé. » Étienne. Mais ce n'était que le début, la vraie vengeance. Celle qui hante les nuits de la ville lumière. Attendait encore son heure. Paris. Cette gare impitoyable. M'avait tout donné et tout repris en une nuit d'orage. J'étais Louis Moreau. 42 ans. Associé principal d'un cabinet d'avocats renommé dans le 8e arrondissement. Près des Champs-Élysées. 12 ans de nuit blanche. De plaidoiries acérées comme des lames de guillotine. De secrets arrachés aux puissants. Ma certification. Mon sésame pour les cercles fermés des élites françaises, avocat du barreau. Juge corrompu. Politicien au sourire carnassier. Et puis, en une minute, le fils du PDG, ce petit merdeux de Victor Langlois, avait scanné mon badge avec un rictus sadique. Et pouf, tout avait disparu. Accès refusé aux archives numériques, aux salles de réunion, aux serveurs confidentiels. J'étais un fantôme dans mon propre empire. Étienne, mon parrain, mon frère de serment, m'avait vendu. Il avait falsifié les rapports financiers pour couvrir les malversations de Victor. Ce fils à papa qui gérait le groupe Langlois. Notre plus gros client. J'avais découvert le pot aux roses lors d'une audit de routine, des flux d'argent vers des comptes offshore. Des pots de vin pour influencer des jugements au tribunal de grande instance. J'aurais pu le dénoncer. Devenir un héros du barreau. Mais Étienne m'avait supplié, garde le silence. Louis. C'est pour le cabinet. Pour nous. Et moi. Idiot loyal. J'avais gommé les traces. Porté le chapeau. Quand l'inspection générale des affaires fiscales avait frappé. C'était mon nom sur les documents truqués. Victor. Ce serpent. Avait ri en me voyant me noter. Escorté hors du bureau par des agents en costard gris. La trahison m'a rongé comme un acide lent. Les nuits à Montmartre. Dans mon appartement exigu surplombant la Seine. Je revoyais le visage d'Étienne. Son sourire complice lors de nos dîners au Fouquet's. Il avait une femme. Claire. Une beauté éthérée aux cheveux roux comme les feuilles d'automne sur les quais. Et une fille. Sophie. 8 ans. Qui m'appelait Tonton Louis. Ils étaient ma famille de substitution depuis la mort de mes parents dans un accident de train en 2005. Ce TGV maudit qui avait déraillé près de Lyon. Étienne m'avait recueilli. Formé. Promu. Et pourquoi? Pour me sacrifier sur l'autel de l'ambition des Langlois. Le twist. Le premier coup de poignard dans l'ombre. Vint lors de ma détention provisoire à la maison d'arrêt de la santé. 3 mois de cellules humides. De codétenus aux tatouages effacés par la crasse. De repas qui sentaient le désespoir. J'ai lu Balzac dans la bibliothèque sordide. Le père Goriot. Pour me rappeler que Paris dévore ses enfants. Et là, dans une lettre glissée par un gardien véreux, Victor payait bien. J'appris la vérité, Étienne n'était pas mon ami. Il était mon demi-frère. Notre père, un notaire discret du 16e, avait une liaison avec sa mère. Une actrice déchue des cabarets de Pigalle. Le secret était enterré dans un coffre-fort à la Banque de France. Mais Victor l'avait exhumé pour me briser. Ton propre sang t'a trahi. Moreau. Écrivait-il. Rentre chez toi. Si on te laisse une maison. Libéré sous caution, merci à un ancien client. Un vigneron de Bordeaux qui me devait une faveur. Je revins à Paris comme un spectre. Le cabinet m'avait radié. Ma certification suspendue pour comportement déloyal. Ma femme, Isabelle, m'avait quitté pendant ma détention. Emportant nos économies et un mot lapidaire. Tu as toujours été un perdant. Louis. Victor m'a offert mieux.
Elle couchait avec lui. Bien sûr. Les ragots du tout Paris filtraient comme le brouillard de la Marne. Dîners intimes au Plaza Athénée. Bijoux Cartier scintillant à son cou. J'ai vomi dans l'évier de mon studio. Le goût amer de la bile se mêlant à celui du vin bon marché. La vengeance germa cette nuit-là. Sous la pluie battante qui martelait les toits de zinc. Je n'étais plus l'avocat policé, j'étais le justicier des bas-fonds. Un Val-géant moderne avec la rage de cartouche. Premier pas, infiltrer le réseau des Langlois. Victor. Ce playboy aux chemises sur mesure et aux Porsche rutilantes. Organisait des fêtes décadentes dans le château familial à Versailles. J'ai loué un smoking usé chez un fripier du Marais. Falsifié une invitation via un hacker serbe contacté sur le dark web, 10 000 €. Mon dernier sou. La soirée du 14 juillet. Feux d'artifice illuminant le ciel comme des éclats de grenades. Je me suis glissé parmi les invités, actrice en robe Dior. Banquier aux cigares cubains. Politicien aux alliances discrètes. Victor trônait au centre. Isabelle à son bras. Riant à une blague sur les avocats ratés. Nos regards se croisèrent. Il pâlit un instant. Puis ricana. Moreau, t'es viré du jeu. Mon vieux. Rentre dans ton trou. J'ai souri. Un sourire de requin. Et murmuré, le jeu ne fait que commencer. Ce soir-là. J'ai volé son téléphone. Un BlackBerry blindé. Copié s'aimait. Des preuves. Chantage sur un ministre de la Justice. Détournement de fonds européens pour des projets fictifs en Corse. Mais ce n'était pas assez. Je voulais son âme. Étienne. Lui. Vivait encore dans l'illusion. Je l'ai confronté dans son bureau du boulevard Haussmann. Après minuit. Il était seul. Penché sur des dossiers. Une bouteille de cognac Armagnac à moitié vide. Louis. Mon Dieu. C'est toi. Sa voix tremblait. Ses mains potelées agrippant le bureau comme un noyé. J'ai verrouillé la porte. Sorti le couteau de ma poche, un laguiole hérité de mon grand-père auvergnat. Pourquoi? Étienne, pour ce gosse de riche. Il a balbutié. C'était pour protéger Sophie. Victor menaçait de ruiner le cabinet si je parlais. Mensonge. Les mets volés montraient qu'Étienne avait initié le schéma. Pour grimper dans la hiérarchie des Langlois. Rêver d'un partenariat. Il m'avait utilisé comme bouc émissaire. Effaçant nos liens fraternels pour un siège au conseil. Le sang a coulé chaud sur mes doigts. Un sacrifice païen sous les néons froids. Je l'ai traîné jusqu'à la fenêtre. Son corps mou comme un pantin cassé. Et l'ai jeté dans la cour intérieure. Le craquement sur les pavés a résonné comme un verdict final. Pas de témoin. Paris dort profondément dans ses secrets. J'ai nettoyé. Falsifié un suicide, une lettre tapée sur son ordinateur. Le poids du mensonge est trop lourd. La police, corrompue jusqu'à l'os, a classé l'affaire en 24 heures. Victor, lui, a pleuré aux funérailles. Un crocodile en Armanie. Mais je voyais la peur dans ses yeux. Quand il m'a croisé à l'église de la Madeleine. La traque s'intensifia. Isabelle, cette vipère aux lèvres carmin, devint ma première proie collatérale. Elle habitait désormais un appartement haussmannien payé par Victor. Rue de Rivoli. Avec vue sur les Tuileries. Je l'ai suivie un soir de gala à l'Opéra Garnier. La Traviata résonnant comme un hymne à la vengeance. Dans les coulisses. Parfum de jasmin et de sueur. Je l'ai accostée. Tu m'as trahi pour un badge doré. Ma chérie. Elle a ri. Nerveuse. T'es pathétique. Louis. Victor est l'avenir. J'ai glissé dans son sac une clé USB. Les preuves contre son amant. Regarde ça. Ou je le fais pour toi. Elle a craqué 2 jours plus tard. Appelant Victor en pleurs depuis un café du quartier latin. J'ai écouté via un mouchard sur son portable. Il sait tout. Victor. Les mets. Les comptes. Il l'a rassuré.
Mais je sentais le doute s'insinuer. Comme le poison dans un verre de Bordeaux. Mon plan se resserrait, divisé pour régner. J'ai contacté un journaliste du Canard enchaîné. Un renard roux nommé Duval. Connu pour écorcher les puissants. J'ai de quoi faire tomber les Langlois. Mais je veux l'exclusivité et ma certification blanchie. Il a mordu. L'article sortit une semaine plus tard. Titré « L'Empire Langlois, château de cartes et tombe familiale ». Le scandale éclata comme une bombe à la Bastille. Victor, acculé, lutta avec ses armes, avocat mercenaire. Fuites anonymes sur moi. Moreau, l'assassin refoulé. Mais le public, ce jury populaire parisien, se divisa. Certains me voyaient comme un justicier, un Zola moderne dénonçant la collusion des élites, d'autres, un psychopathe assoiffé de sang, un Vichy en herbe. Les manifestations devant le siège langlois. Place de la Concorde. Tournée à l'émeute, banderole « Justice pour Étienne » contre Moreau innocent. Isabelle, prise dans la tourmente, avorta en secret, un enfant de Victor. Murmurait-on. Elle me haïssait. Mais dans un mail intercepté. Elle confessa. Tu as raison. Louis. Il nous a tous vendus. Le chaos survint lors d'une audience au palais de justice. Sous les voûtes gothiques qui avaient vu rouler les têtes de la terreur. Victor, En costume 3 pièces. Plaidait son innocence devant un juge aux lunettes pincées. J'étais dans la salle. Anonyme parmi les badauds. Mon tour vint, témoin clé. Réhabilité par Duval. Monsieur le juge. Langlois Junior a orchestré la chute de Moreau pour couvrir ses crimes. Et Étienne était son pion. Victor bondit, mensonge. Moreau a tué mon oncle par jalousie. Le public gronda. Divisé en deux camps hurlants. C'est alors que je lâchai la twist, le test ADN. Exhumé du coffre paternel. Victor. Étienne était mon frère. Et vous? Vous avez tué le vôtre en le sacrifiant. Le silence tomba comme une guillotine. Vitor Blemi, Son masque de mufle tombant. Il avoua tout sous la pression, les menaces. Les faux. Le chantage sur Isabelle. Mais dans un sursaut de rage. Il hurla. Et alors? Paris est un charnier. J'ai juste accéléré le processus. Le juge le fit taire. Mais le mal était fait. Condamné à 10 ans pour fraude et complicité. Victor fut traîné dehors sous les huées. Isabelle, témoin repenti, obtint l'immunité en échange de son témoignage. Elle me regarda une dernière fois. Les yeux vides. Pardon. Louis. Mais la vengeance. Elle te bouffe aussi. Est-ce une fin heureuse? Paris. Cette putain éternelle m'a rendu ma certification. Un bureau au barreau. Des clients reconnaissants. Sophie, la petite, m'appelle encore tonton. Ignorant le sang sur mes mains. Mais la nuit, quand la Seine charrie ses secrets vers l'océan, je sens le fantôme d'Étienne murmurer « Frère, qu'as-tu fait ?» La twist finale. Celle qui hante les forums et les cafés du Marais. Et si j'avais tout inventé? Les ADN. Les mets, un délire de paranoïaque pour masquer mon propre crime? Victor. Libéré pour vice de procédure. Jure que je suis le monstre. Les lecteurs. Les Parisiens. Vous choisissez votre camp. Moi, je bois un pastis au zinc. Et je ris dans l'ombre. Les jours suivant le scandale furent un tourbillon de flash et de chuchotements. Paris se délectant de son propre cannibalisme social. J'avais regagné mon appartement de Montmartre. Ce nid de gargouilles veillant sur la ville comme des juges muets. Mais le sommeil fuyait. Hanté par le gargouillis d'Étienne et le rictus d'Isabelle. Victor, incarcéré à Fresnes, n'était pas brisé, ses avocats. Une meute de requins du 7e arrondissement préparait l'appel. Il va te traîner dans la boue. Moreau.
m'avertit Duval au téléphone. Sa voix rauque de tabac froid. Prépare-toi à des révélations qui puent le soufre. La première fissure dans mon armure vint d'un appel anonyme. Minuit sonnant au clocher de Sacré-Cœur. Une voix féminine. Voilée comme une espionne de film de Melville. Monsieur Moreau. Vous avez allumé un feu que vous ne contrôlez plus. Rencontrez-moi au Pont des Arts. Demain à l'aube. Intrigué. Je m'y rendis. Le brouillard matinal léchant les cadenas d'amour rouillés, ironie cruelle pour un cœur en cendres. Elle était là. Silhouette emmitouflée dans un manteau de laine grise, claire. La veuve d'Étienne. Ses yeux rougis par les larmes contrastaient avec sa chevelure rousse ébouriffée par le vent. Louis. Je sais ce que tu as fait. Sa voix était un murmure brisé. Un aveu suspendu au-dessus de la scène comme une épée de Damoclès. J'ai reculé. Main dans la poche sur le laguiole. Comment. Elle a sorti une enveloppe jaunie. Cachetée du sceau familial. Étienne m'a tout confié avant. Avant sa chute. Le secret du père. Les malversations. Et ton rôle. Tu l'as poussé. N'est-ce pas? Pas poussé, jeté. Mais je niais. Feignant l'innocence. Claire. Victor l'a forcé. Pour nous briser tous. Elle secoua la tête. Larmes coulant comme la pluie sur les vitraux de Notre-Dame. Non. Étienne voulait te protéger. Même au prix de son âme. Il a falsifié les docs pour te couvrir. Pas l'inverse. Victor savait pour le lien fraternel et t'a piégé en te faisant porter le chapeau. Le choc me frappa comme un coup de boutoir. Tout s'inversait. J'étais le traître involontaire. Étienne. Mon bourreau supposé. S'était sacrifié pour moi. Couvrant mes propres erreurs passées, un détournement mineur en 2015. Un client mafieux que j'avais blanchi pour payer les dettes de jeu d'Isabelle. Il avait effacé mes traces. Pris le risque. Et Victor, ce démon, avait retourné le couteau, me faisant croire à la trahison pour me pousser à l'acte. La rage remonta. Acide et pur. Aide-moi. Claire. On finit ça ensemble. Elle hésita. Puis hocha la tête, pour Sophie. Et pour venger mon mari. Notre alliance fut scellée dans un bistrot caché du 18e. Odeur de pot-au-feu et de vinasse. Claire, ancienne assistante sociale, avait accès aux archives sociales des Langlois, orphelinat. Adoption fantôme. Victor n'est pas le fils légitime. Révéla-t-elle. Étalant des papiers jaunis. Sa mère, une call-girl des champs, a falsifié la paternité pour hériter. Le vrai PDG, Henri Langlois, haïssait ce bâtard. Étienne le savait et le faisait chanter. Un nouveau levier, exposer l'usurpateur. Mais Victor l'a pris, ses taupes pullulaient comme les rats dans le métro. Le lendemain, Sophie disparut de l'école. Enlevée par des hommes de main en BMW noir. La panique me submergea. Un raz-de-marée de culpabilité. J'appelai Victor en prison. Via un combiné graisseux. Rends-la. Fils de pute. Ou je publie tout. Il rit. Un aboiement de hyène. Viens me chercher. Moreau. Porte de la Villette. Hangar abandonné. Seul. Piège évident. Mais j'y allais. Le cœur battant comme un tambour de la garde républicaine. Le hangar puait l'huile rance et la rouille. Ombre dansant sous les néons fuyants. Victor m'attendait. Flanqué de 2 gorilles tatoués. Sophie ligotée sur une chaise. Bouche bâillonnée. Regarde-toi. L'avocat déchu. Cracha-t-il. Un sourire tordu sous sa barbe de 3 jours. Tu crois que tuer Étienne t'a rendu fort? C'était mon plan, te faire craquer. Te transformer en monstre. Et maintenant, la gosse paie. Isabelle surgit des ténèbres. Un pistolet tremblant dans sa main, un Beretta volé. Sans doute. Louis.
Arrête ça. Rejoins-nous. Victor offre l'oubli. Trahison B. Un écho douloureux. Mais Claire, mon ange vengeur, avait suivi. Elle balança une grenade lacrymo. Chaos blanc et tout sautement. Je saisis Sophie. Couteau au clair. Et tailladai le bras d'un gorille. Fuite éperdue dans les ruelles de Belleville. Sirènes hurlant comme des banchés. Sophie, blottie contre moi dans un taxi anonyme, murmura, « Tonton, papa disait que tu étais un héros. » Héros? Non. Un damné. Claire nous rejoignit au Saphaos. Un grenier près de Bastille. Là, nous forgeâmes le coup final, un dossier béton pour l'appel de Victor, incluant l'ADN falsifié, les enregistrements de chantage. Mais le prix, Claire dut coucher avec un greffier pour les sceaux officiels. Pour Étienne, dit-elle, les yeux durs comme le marbre du Louvre. Moi, je dormais mal. Rêve de guillotine où ma tête roulait aux pieds de Victor. L'audience d'appel fut un cirque. Journalistes massés comme des mouches sur un cadavre. Victor, menotté mais arrogant. Ni à tout, Moreau est un psychopathe. Il a enlevé ma nièce. Sophie, 8 ans et vaillante, témoigna d'une voix chevrotante, l'homme qui m'a sauvé. C'est tonton Louis. Le juge, un vieux renard aux favoris blancs, fronça les sourcils. Puis, le twist intermédiaire, Duval publia les preuves en live tweet. L'anglo-aguette explosant sur les réseaux. Victor s'effondra. Hurlant des insanités, c'est Claire la traîtresse. Elle a tué Étienne pour l'argent. Le public se scinda à nouveau. Forum en feu. Pétition pour ma canonisation ou mon internement à l'asile de Charenton. Isabelle, brisée, se suicida cette nuit-là. Pilule dans un bain de la rue de Rivoli. Note, Louis avait raison. Victor est le diable. Sa mort pesa sur moi comme un linceul. Un péché de plus. Victor, condamné à perpétuité pour enlèvement et fraude aggravée, me jura vengeance depuis sa cellule. Je sortirai. Moreau. Et ta famille paiera. Les murs de mon grenier à Bastille suintaient d'humidité, comme les veines d'un corps agonisant. Sophie dormait dans le lit étroit. Son souffle régulier un rappel cruel de l'innocence que j'avais salie. Claire, assise en tailleur sur le plancher craquant, triait des photos d'Étienne, lui jeune, en toge d'avocat sous les arcades du Palais Royal. Sourire éclatant comme le soleil sur la Loire. Il t'aimait vraiment. Louis. Plus que moi. Peut-être. Sa voix était un fil tendu, prêt à rompre. Je hochai la tête, la gorge nouée par le remords. Victor derrière les barreaux, Isabelle dans la tombe, et pourtant, la paix me fuyait. Un fantôme aux griffes acérées. Paris, en cette fin d'automne 2025, se parait de feuilles mortes et de brumes froides. Un décor pour tragédie racinienne. Le barreau m'avait réhabilité. Mais les murmures persistaient. Moreau, le justicier sanguinaire. Client potentiel hésitait à la porte de mon nouveau bureau. Un cagibi près de la place Vendôme. Duval, mon allié plus macéré, me proposa une exclusivité, un livre. Le sang des Langlois. Pour laver mon nom. Ça divisera la France en deux. Mon vieux. Les prolos t'aimeront. Les bobos te haïront. J'acceptai. Mais le vrai combat couvait ailleurs. Victor avait des tentacules. Des lieutenants loyaux prêts à frapper dans l'ombre. Le premier assaut vint sous forme de lettres anonymes. Postées de la défense. Ta nièce est mignonne. Un accident est si vite arrivé. Menace enfantine. Mais glaçante comme le vent du Nord sur la tour Eiffel. Je renforçai la sécurité. Serruriel. Caméra chinoise bon marché. Claire. Pragmatique. Contacta un ex de la DGSE. Un colosse nommé Raoul. Ancien para aux cicatrices de Kaboul.
Il doit des services à Étienne. Expliqua-t-elle. Raoul arriva un soir pluvieux. Un père dégoulinant. Une bouteille de calva à la main. Moreau. T'es dans la merde jusqu'au cou. Victor a un frère jumeau. Planqué en Suisse. Le vrai cerveau. Twist familial. Encore un. Le jumeau. Alexandre Langlois. Gestionnaire discret de fonds noirs à Genève. Orchestrait les coups depuis un chalet alpin. Ils se détestent. Ces deux-là. Grogna Raoul. Allumant un gauloise. Victor est le visible. Alexandre l'ombre. Étienne le savait et les faisait chanter double. Pour l'atteindre, il fallait traverser la frontière, un road trip hasardeux via le Jura. Neige précoce blanchissant les routes sinueuses. Sophie resta avec une tante éloignée à Lyon, Claire et moi. Duo improbable. Prime le TGV de nuit. Cœur lourd comme des valises de plomb. Genève nous accueillit dans son froid suisse. Lac miroitant sous un ciel de plomb. Raoul nous guida vers un bar clandestin près du jet d'eau, où fumeurs en costume sombres tramaient des empires. Alexandre apparut. Clone parfait de Victor, mais sans le rictus, yeux froids. Cheveux gominés. Accent helvète poli. Monsieur Moreau, votre réputation vous précède. Que voulez-vous, mon frère en cage? Nous négociâmes dans une arrière-salle. Odeur de cigare et de trahison. Laissez Sophie tranquille. Et je garde vos secrets. Proposez-je. Il rit doucement. Trop tard. Victor m'a légué sa haine. Mais une alliance contre notre père commun. Le fantôme qui nous a maudits. Le père. Henri. Mort en 2010 d'un infarctus suspect. Avait légué un empire empoisonné, dettes mafieuses. Liaisons illégitimes. Alexandre révéla le secret ultime. Étienne n'était pas mon demi-frère. Notre père partagé était un imposteur. Le vrai géniteur d'Étienne était Henri. Rendant-nous deux. Louis et Étienne. Bâtards rivaux des Langlois. Victor et moi sommes les légitimes. Siffla Alexandre. Vous n'êtes que des erreurs à effacer. La trahison s'enroulait en spirale. Un ouroboros de mensonges. Claire. Livide. Murmura. Alors Étienne est mort pour rien. Non au pour l'honneur. Ce reliquat français que les élites piétinent. La fuite de Genève fut un cauchemar, poursuivi par des mercenaires en Mercedes. Tirs effleurant le pare-brise sur l'autoroute A40. Raoul prit une balle dans l'épaule. Son sang tachant le tableau de bord comme une fresque macabre. Continuez. Je les retiens, hurla-t-il, sautant dans un fossé enneigé. Nous atteignîmes Lyon au lever du jour. Sirène française hurlant. Sophie nous sauta au cou, ignorant le chaos. Mais Alexandre avait planté une graine, doute. Étais-je le vengeur? Ou un pion dans un échiquier plus vaste? De retour à Paris. Le livre de Duval sortit. Best-seller instantané. Critiques enflammées, Le Monde me traita de Icare moderne. Brûlé par son orgueil, libé des héros populaires contre l'oligarchie. Débat télévisé sur France 2 tournait à la foire d'Empoigne. Intellectuels s'égorgeant verbalement. Claire et moi, amants par nécessité, trouvâmes un répit dans les bras l'un de l'autre, nuit volée au boulevard Saint-Germain. Café crème et confidence. Et si on fuyait? Provence. Vigne et oubli. Proposa-t-elle. Tentant. Mais Victor appela depuis Fresnes. Ton livre? Amusant. Mais Alexandre arrive. Et il apporte le corps de Raoul. Le colosse était mort. Égorgé dans son studio de Belleville. Vengeance syrienne. Calcul froid. Paris se refermait. Un étau de béton et de haine. Je préparais le contre-coup, un tac final. Via un prodige du 93 contacté par Claire. Infiltration des serveurs langlois. Vidage des comptes offshore.
Millions évaporés. Traces menant à Alexandre. Mais le prix, Sophie. Enlevé à nouveau. Cette fois par des complices helvétiques. Échange-la contre le silence. Exigea Alexandre par vidéo. Son visage pixelisé comme un diable numérique. Le point de non-retour, un vol pour Zurich. Claire à mes côtés. Arme dissimulée dans la doublure. L'aéroport de Roissy bruissait de voyageurs indifférents, ignorant le drame qui se nouait. Si je meurs, protège-la. Murmurai-je à Claire. Elle serra ma main, on meurt ensemble. Ou pas du. Le chalet d'Alexandre, perché sur les rives du Léman, était une forteresse de verre et d'acier. Sophie, terrifiée, dans une chambre au mur blanc. L'échange tourna au bain de sang, gorilles abattus. Balles ricochant sur les vitres blindées. Alexandre. Acculé. Ricana. Tu crois gagner? Victor sort la semaine prochaine. Évasion achetée. Twist cruel. Mon frère de mensonge libéré par corruption. Claire. Blessé à la jambe. Rampait vers Sophie. Je plongeai sur Alexandre. Nos corps roulant dans la neige. Un duel de titans sous les Alpes. Son couteau trancha mon avant-bras, le mien, sa jugulaire. Sang chaud sur blanc immaculé. Il gargouilla, père. Nous maudits. Mort. Sophie sauvée. Mais Claire agonisante. Héliportage vers l'hôpital de Lausanne. Prière en français murmurée à un Dieu indifférent. Le retour à Paris fut un triomphe amer. Sous un ciel de décembre plombé par la pollution et les regrets. Sophie, traumatisée, dessinait des monstres ailés sur les murs de notre appartement. Ses crayons de couleur barbouillant les fantômes de nos vies brisées. Claire, plâtrée à l'hôpital Cochin, me serrait la main faiblement. Louis, arrête. Victor est le dernier. Laisse la justice faire. Justice française? Un euphémisme pour la lenteur bureaucratique. Les pots de vin glissés sous les tables des brasseries. Non. La fin devait être mienne. Un point final encre de sang. Les médias. Ces vautours en cravate. Campaient devant la porte, micro tendu. Questions acérées comme des scalpels. Monsieur Moreau. Êtes-vous un héros ou un meurtrier? Je répondis d'un sourire carnassier, demandez à Victor. L'évasion de Fresnes avait fait scandale. Camionnette emboutie sur la 6. Garde soudoyée. Victor envolé vers l'Espagne. Interpol le pistait mollement. Les Langlois avaient des amis au placé. Du quai d'Orsay au couloir de Bruxelles. Alexandre mort. Ses fonds gelés. Mais Victor vivait. Un phénix aux plumes noircies. Claire sortit après Noël. Boitant sur des béquilles. Son rire forcé masquant la douleur. Nous fîmes un pèlerinage à la tombe d'Étienne. Au Père-Lachaise. Parmi les cyprès et les stèles de Chopin. Il aurait voulu la paix. Dit-elle. Déposant des roses fanées. Paix? Pas avant le dernier acte. Duval. Enrichi par le livre. Me filtra des infos, Victor planqué à Biarritz. Villa face à l'Atlantique. Entouré de maîtresses et de gardes du corps. Va pas seul. Louis. C'est du suicide. Mais la solitude était mon armure. Je pris le train de nuit. Sac à dos clouté de secrets, preuves. Armes. Antidote à la peur. Biarritz. Cette perle basque aux vagues furieuses. Sentait le sel et la trahison. La villa. Perchée sur les falaises. Était un bunker de luxe, piscine chauffée. Bar à huîtres. Je m'infiltrai de nuit. Combinaison de plongée volée chez un pêcheur local. Nageant contre les courants comme un noyer remontant. Les gardes ronflaient. Ivre de sangria. Victor. Torse nu. Contemplait l'océan depuis la terrasse. Un verre de Rioja à la main. Moreau. Murmura-t-il sans se retourner.
T'es prévisible comme un mélo de Sacha Guitry. Notre confrontation fut un ballet macabre. Sous la lune basque pâle. Pourquoi? Victor? Pour un empire pourri. Il pivota. Yeux brillants de folie. Parce que t'es rien. Un bâtard comme Étienne. Père m'a rejeté pour des erreurs comme vous. J'ai brûlé votre monde pour renaître. Aveu cathartique. Un monologue de vilain shakespearien. Isabelle. Son fantôme. Hanté ses mots, elle t'a quitté pour moi. Car je suis le feu. Toi la cendre. Rage bouillonnante. Je l'attaquai. Poing et lame d'encens. Il para. Entraîné. Un coup de genou me pliant en deux. Finissons ça comme des Français, en duel. Pistolet chargé. À l'aube sur la plage déserte. Vague rugissant comme un cœur antique. Il tira le premier. Balle sifflant mon oreille. Je ripostai. Touchant son épaule. Blessé. Il chargea. Un berserker en short de bain. Nos corps s'entremêlèrent dans le sable humide. Étranglement mutuel. Haleine mêlée de haine. Tu. Père. Tout. Altatéil. Non, je gagnai la lame. Enfoncé dans son flanc. Il s'effondra. Bulle de sang sur les lèvres, dit à Sophie. Que tonton Victor l'aimait. Mensonge final. Je le poussai à la mer. Corps emporté par les flots. Un sacrifice à Neptune basque. Retour à Paris. Corps brisé. Esprit fracturé. La police classa disparition accidentelle. Mes alibis tinrent. Forgés par Raoulès Ghosts. Sophie guérit lentement. Thérapie au jardin des Tuileries. Rire forcé sur les manèges. Claire et moi, liés par le deuil, envisageâmes un futur, mariage discret à la mairie du 5e. Puis exil en Toscane. Mais le twist final frappa comme un éclair, un test ADN anonyme. Glissé sous ma porte. Résultat, Sophie était ma fille. Isabelle, infidèle jusqu'au bout, avait conçu avec Étienne lors d'une soirée cabinet. Mon frère m'avait volé ça aussi. Dans l'ombre des mensonges. Le monde bascula. Vengeance accomplie. Mais à quel prix? Étais-je père? Oncle. Monstre. Paris. Indifférente. Allumait ses lumières de Noël. Feu follet sur la tour Eiffel. Claire. Apprenant la vérité. Pleura. On recommence. Louis. Pour elle. Peut-être. Ou peut-être pas. Les lecteurs jugeront, happy end forcé. Ou BKCH éternel. Les flocons de neige tombaient sur Paris comme des absolutions tardives. Couvrant les cicatrices de la ville d'un voile pudique. Janvier 2026 s'annonçait froid. Impitoyable. Miroir de mon âme écorchée. Sophie. 9 ans désormais. Traçait des bonhommes de neige dans le Luxembourg. Son écharpe rouge virevoltant comme un drapeau de trêve. Papa Louis. Regarde. Il a ton nez crochu. Rit-elle. Innocente. Ignorant les abysses que j'avais creusés pour elle. Claire. Ma compagne de damnation. L'observait depuis un banc. Son plâtre enfin noté. Mais la boiterie persistante comme un stigmate. Le barreau m'offrit un pardon officiel, plaque de bronze au palais. Discours larmoyant d'un bâtonnier aux lunettes embuées. Monsieur Moreau, vous avez défendu la justice quand elle faillissait. Ironie, j'avais défendu ma peau. Mon sang. Avec les armes du diable. Duval. Plume infatigable. Préfaça une édition collector du livre. Vente explosant aux Galeries Lafayette. Interview à Paris Match. Portrait flatteur, le Robin des Bois du Barreau. Mais la nuit, seul avec mes démons, je relisais les mailles d'Isabelle. Ses regrets numériques, Victor m'a promis les étoiles. Mais il m'a donné l'enfer. Pardonne-moi. Louis. Victor.
Ce spectre océanique n'était pas revenu. Les courants de Biarritz l'avaient digéré. Oh, c'est tout. Alexandrès Empire s'effritait. Liquidé par des créanciers voraces, Villa saisie. Yacht vendu aux enchères de Monaco. Les Langlois n'étaient plus qu'un nom sur des faire-part de deuil. Pourtant, la victoire sonnait creux. Un écho dans une cathédrale vide. Sophie. Apprenant par bribes, tonton Étienne est au ciel. Me serra fort. T'es mon héros. Même si les méchants disent que non. Héros? Non. Un survivant. Un taiseux sorti du labyrinthe avec le fil taché de sang. Claire et moi nous mariâmes un mardi pluvieux. Mairie de l'Arsenal. Témoin, Duval et une voisine bigleuse. Vœux bref. Bague en or simple gravée, pour l'oubli. La réception au Procope. Café historique où Voltaire s'empoisonnait de gloire. Fut un murmure, escargot à l'ail. Vin de Bergerac. Toast à l'absolution. À nous. Les rescapés. Trinque à Claire. Ses yeux verts pétillants d'un espoir fragile. Sophie. En robe blanche. Lança des pétales de rose séchés. Vivez heureux. Comme dans les livres. Livres. Les miens finissaient en tragédie. Page noircie de twist. Mais le dernier coup de théâtre surgit d'un colis anonyme. Posté de Marseille. Une cassette VHS craquelée. Étiquetée « La vérité de Victor ». Je l'insérai dans un magnétoscope poussiéreux, relique d'un autre siècle. Et son visage apparut. Pâle sous les néons de la villa. Si tu vois ça, Moreau, c'est que je suis mort. Et toi, tu gagnes. Mais écoute, tout était un jeu. Étienne, pas ton frère. Isabelle, pas infidèle avec lui. Le test ADN, forgé par Claire. Pour te lier à Sophie. Te piéger dans la famille. Mensonge ou vérité. La bande se brouilla. La vraie twist. Je suis toi. Louis. Cloné en labo secret des Langlois. Père voulait un héritier parfait. Tu es l'original raté, je suis l'amélioration. Schizophrénie finale. Un délire méphistophélique. J'éteignis. Riant aux éclats, hystérie pure. Claire. Entrant. Pâli, qu'est-ce? Je la serrai. Rien. Juste Victor. Encore. Était-ce vrai? Test ADN refait. Négatif. Hallucination d'un mourant. Paris. Avec sa tour Eiffel scintillant. Rit de mes doutes. Les débats rageaient toujours. Podcasts accusateurs. Moreau. Le manipulateur. Contre roman graphique me saintifiant. Nous partîmes en avril. Train pour Avignon. Puis route vers les vignes provençales. Sophie cueillait des lavandes. Claire cuisinait des bouillabaisse. Moi, j'écrivais. Un nouveau livre, Écho de vengeance. Confessions News. Kết thúc, bi kịch. Car la paix est illusion. Car l'amour de Sophie guérit les plaies. Ou les deux. Lecteur cher. À vous de trancher. Dans l'ombre des platanes. Je murmure à Étienne, frère ou pas. Pardon. Et Paris. Lointaine. Cligne de l'œil. Reviens. Fils. La ville dévore. Mais recrache l'effort. La scène coule. Indifférente. Charriant secret et âme. Fin.